Рахьманир-Рахьим, веза-сийлахь волчу Делан дуьхьа къастийна, Ахьмад-Хьаьжа дуьнен чу ваьлла волуш волу, яра де а, буьйса а лерина, Делан дуьхьа Дала мукъ лахь, цунна мел болу некъ долуш, Делан дуьхьа пайхамар метте хьалаваьлла шен тӀе Къуръан деза хӀокху лам тӀехь. Ла илаха иллаллахӀ олуш вай хӀораммо дина долуш цхьацца тавхьид зикр, пайхамар салават йохкарехь, Къуръан аят дешарехь Дала веш белла мел, Дела сийлахь элчан Мухьаммад пайхамар Делан салам. Вешан дикачу устазан Хьаьжин Дала къайле тайарца, Делан доьзалшна асхьаб берриге Хьаьжин доьзална, Делан дуьхьа къаьстина яра болх ша бахьанехь шен хьокъехь вай бина волчу Ахьмад-Хьаьжин сина, дегӀана, чорхана Делан дуьхьа совгӀатана ма хила мел белла кхойца. Къайетаме Дала ша вайгара дезза совгӀат дина Дала и мел кхача бойла цуьнга. Амин. И мел бахьанехь Дала и декъала войла, цунна мел белла Дала вай декъала дойла. Иза вай Дала шен хазачу ялсаманашкахь элчанций, Хьаьжций цхьаьна декъала дойла. Амин. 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 Амин.